Achitatu kupangana ndithu nduna zikuluzikulu kubomako akutitu iwo alliance akhala akupita kulowa Chile uko kuli zoti akachite kumeneko akazepule ndithu ku nkhani zokhudzana ndi kuwaziwitsako mwina mwaketu anthu aja amene akumapanda anzawo ndi kumapha nkhani zake akuti maliseche asowa chanechani akathandize mwina angasintheko kaganizidwe kumeneko. Ayi nduna zakenso ndi ziti nanga kodi izi zikukachitika litino. Nduna zaketu tikukamba ndiye kutino za apita mukhito kubweranso tu pamenepo ndiye kuti anomani chisale Ben Pili komanso amene navecha apita kumeneko ngati ndani tifotokoze bwinobwino kunena kuti tu malingana ndi zilinganizo zomweno anthu amenewo apanga tudziwa mukhitho ndaku nduno yoyang'anira chitetezo cha mdziko amene navecha nduno yoyang'anira zoti pasakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo anomani chisale ndi kuti na David mukhitho kubwera ndi kuti no Ben Pili ndi nduno yoyang'anira za maboma ang'onoang'ono anthu watu akunyamuka kuti akagwire ntchito kulowa Chile ndipo akamenya back to back session imeneyoyo yokhudzana mwina mwake ndi kuti ndikumapanga chani kumaphunzitsa anthu akumamidzi kumeneko nkhani zake zotani akuti tu nkhani zija zomanena kuti maliseche yawo akuti asowa ndi yawo akuwalingalira kuti ndi amene asowetsawo fa nkhope yawoyo ikuoneka kuti ikhoza kukhala ndi imene asowetsayo ndeti yaphe akuti afuna akaphunzitse anthu kumeneko kuti iyayi makosana kutengeratu lamulo m'manja mwanu imeneyo ndi mistake yayikulu kwambiri. Inutu ngati mutengera lamulo m'manja mwanu tikumangani mukanjati wa inu ndi zonena kuti tu mukathera ndi kuti kuchichiri kuja kumene kwathera anzanu ndeko dino anawa awasamale ndani ana anuwa nanga kuti akazi anuwa adzawasamale ndani kupewa atu zimakhala bwino zimene zizi mumango yankhulo zochokera kuti taonani anthu onsetu amene adapezeka zonoto mwana amizire kuti iwowo asowetsa maliseche ndetu asowa malisechewo ndi awo anthu onsewo amene amanena kuti maliseche anga asowawo onsetu maliseche awo ali bwinobwino ndekodi mukapitirizatu zimene zitu ndekuti ife tikumangani no mesi musamadzampempaso president president akhululukireni anthuwa nyengo ya Krismasi ayi zina zitukuzira Antony tapewera Antony nu takhala anthu osinthika mukaganizidwe inuwo kungofa zoti atikako Mozambique tu maliseche amasowa ndipo tino nsanje dandikana Mozambique nde basi kumanena kuti ife zimenezo ndekuti zonadi kunonso zalowa zimenezo iyayi musabange zimenezo mukuphwanya atu malamulo kampeni tu imene akamenya tu ndi imene ndipo adayamba kale I think idali last week imene tinaonanso ndekuti Ben Pili akuthamanga kumeneko kutani kuphunzitsa anthu kumeneko kuti mwina mwake anthu asinthikeko mukaganizidwe zikuoneka kuti kaganizidwe kali cha pansi kumeneko si wina aliyense koma kula anthu ena ako kaganizidwe kawo nkobwerera mbuyo nde afunikadi ndithu atatani atamenya imeneyi imene timaiti civic education kuwaphunzitsa anthu aja kuti mwina mwake asinthike nkaganizidwe zichitika liti pokambara akunena kuti no ndi pa 20 May tu ndi mkuja omwe kodi ndi mkuja ayi ndi mawa kale lero tumpa 19 mawa lomweli ndi zoti akakhala ali pa Chikwawa boma ground ndipo nthawi yotu ndekuti ndi 8 koloko mmamawa anthu akuchikwawa amene muli around and you have time ngati muli ndi nthawi mwina mwake tingazipite kumeneko tiyeni tikamve atibweretsera zotani mwina tingakapinduleko one or two things ngati muli ndi nthawi otherwise osasiya ma business anu ndikumapita ku zinthu ngati zimenezi hustle always kugwira ndithu kutipula osasiya kutipula ngati muli ndi mpata ina azimayi inu ndi ma housewife mmangokhala ku nyumba ina nuchani mwina ngati mungakhale ndi mpata makapa ngati ndi zimenezo koma guys osasiya ntchito kupita zimenezo sitikuonera kuti noti zola kuya komano ntchito always ntchito tipite kukagwira ntchito titukule dzikoli tukamba zonena kuti ngati inuyo muli gulu lopanga nawo zimenezo lomapha anthu chifukwa chonero tati maliseche asowa mumaganiza motero ndesi mukakhala nawo pa zimenezi chifukwa chonero mukakhala mwina mwake muli busy kugwira ntchito tikuwuzeni pano zimenezo ndi zola kuyika zimenezo muone foti anthu watu maliseche yawo anapezeka sizoti anasowa iya koma ndekuti anthu enawo anaphedwa miyoyo ya anthu inaphedwa inawonso mazindikira zonena kuti amanama munthuyi koma ndekuti mutapha kale munthu mutakong'ontha kale ayi zimenezo ayi usawapanga zimenezo akunenanso kunena kuti kunsanje pa nsanje boma ndezikachitikano pa 21 zomwe ndi mkuja timanena uja pa 21 May
kumenekonso nthawi yake ndi 8 koloko, inu pitani kumenekoko anthu amene mungakhale ni mpata. Takamba kale zoti ngati ulibe mpata ntchito, pitaniwo ntchito. Ngati muli ni mpata pitani, mungathe kukatani kukakhala nawo pamenepo mukamve ndipo akutino zotani. Kukakhala kumeneko ndi kuti ma meeting iso kukambirana sizolazika ngokamba ndikowa, inunso muzikakamba kumbali anu. Ife tiko anthu watoti makang'antha ifacha zakuti yayi muzikamvana kumeneko bwinobwino kukambirana ndithu. Ayi, izizi ndi zinthu zabwino. Ndimachezapo mpano ndi zanga wina wake Fabiano tu anali ku skulu tukunja tanyamata akunja ta blood ka ndi anabwera kunoko ku Malawi, wabwera tinonso kwawo chako chikwawo, wabwera kumeneko kuti mwina make adzachezere abale ka holiday choncho akhala kubwereranso komano mkulu ameneyo ndizonena kuti atafika ndipanda kuti bwafika iye andafika soto ku nyumba ndangofikira mmagetsi ndakulandirani ka ndi ku Malawi kumeneko mesa magesi amakamazima ndikuti chizindiko choti mwafika ku Malawi musiyanitsa bwanji kumene munali nkuno. Ayi azima papa ndanena kuti inde kuti takulandirani kumene koso afuna kusamala kumene kuchikwawako usakhala pasi ndikumanena kuti ine ndafika kodi pakuti zimayenda bwanji angakuonga nini ngati ndinonso etsama decision kukuphani ndi careful kumeneko amaseka kuti ayi zinthu zake zokukhala ngati kuti mwina make tu drama ukamazimvere koma zakhala zochitika nditudi anthu kuphedwa ndipo tukamba za anthu mwaphedwa aja I think close to 10 anthu omathamangira 10 aphedwa nkhani zake ziti zimene zizi zonena kuti akuti anaso etsama decision a anthu ayiso tisapange motero magayizi. Izi ndi zinthu zobwerera mbuyo panopa ndikusangalala ndikamamva zonena kuti nokunjaku kwati kuchikwawa ako nsanje sirumvaso zonena kuti apha munthu iye aya amareri ayi kapena apulumutsa munthu amafuna aphedwe sirumva zimene zomwe zoti anthu zonena kuti no anthu kumenekoko iyayi asinthika koma sindiona ngati asinthika yayi mantha ali mantha notsopano anthu ngofunika kaphunzitsadi kuti mwina make asamaope asasiye kumenya anthu kupha anthu foyera kuopa koma asiye fo chonena kuti zomwe akupangazo ndi zolakwika. Tunena pano magayizi apolisi anamanga anthu omapitirira 80 khangati 80 I think ndi 80 namba ija ndi 80 amene akusungidwa ndi kuti kuja kuchani kuchichiri pakanali pano kuyembekezeratu mulandu wawo ndete zakhato kupatsani ma updates milandu zawo zikamalowa mu court. Anthu amenewa enawo amanamiza kuti yayi ine maliseche anga asowa atakaoniko chipatala apeza shododo alimo chita chichonse chili bwinobwino julata ese alimo mwayiona kuti awati amanamizira awa mpaka aphetsa nzawo mangidwani ena aso amenana maphawo ena umairo tenga ndi kuti kumairo zitengera mzindodo ndi zindodo kumenya iti phata amene wawa agalo amene wachuluka kwambiri kumasowetsa maliseche ndipo onoti yapha siti asekerera onse aja atapidwadi ndithu ali kumeneko kuti akayankhe mlandu wakupha kumadabwa zoti bwanja achotsa kuchikwawa kwapititsa ndi kuti ku Blantyre kuchichiri kodi kuchikwawa sanakasunga iyayi nkhanizo ndizonena kuti tu nkhani zakupha sizimamvedwa ku mabwalo a milandu a magistrate court amatero magistrate court sikumene amamvedwa iyayi makoti amene aja ndo ang'onoang'ono zimene zikamvere ku court lalikulu high court ndi high court ili ku Blantyre uko ndi kumene amene akamve nkhani zakupha izi chifukwa makosana amene achasungidwa kuchichiri palibenso amene amaka aona ukapatsa sima palibe forazi bale awo ali kuchikwawo ndi kunsanje kulanga atusati masewera munazibweretsera nokha makosana ndipo no mukuyenera ndi kuti muzigwire zimene zozo muzivomere ndi kuzigwira fazani mukapanga zoti no muphwanyera mulolonso ndeti limakutsatani limangokupatsani zimene mufumwa munalipempha ndi munalipempha zimenezo ndela kupatsani simafuna chichiri ndi chichiri ndimeneyo tiye nayoni museweze magayizi otherwise this is wrong osaphana kumeneko ayi moyo wa munthu kulemekeza komanso amene tikuti tingakhale mpata tikakhale pa zochitika zimenezo ndi kuti mwina tingapindulepo 1 or 2 things koma osasiya ntchito ndikukamba kuti osasiya ntchito muona anyamata akumachoka kuno kupita ku South Africa ko atadzadzana mabasi nkhani zake nzokasaka ntchito zomwezo ukasaka kuti mwina mwayi osasiya ntchito kulimbikira ulo pavute bwanji tiye nayoni tikakamire pa ground ipo basi paone kuti tikutipula pamenepo tiye nayo ndipo lero tiyeni ndi nthaiso ya ntchito enano tiyeni tayambake lozepula tife maona tayambatu mama watu chamma 4 tiyeni ntchito osasiya ntchito akuti